Мистер Аберон, что такое любовь? Что? Это что-то вроде тумана утром, когда вы просыпаетесь задолго до рассвета. Он исчезает быстро. Так и чувства сгорают. Правда? Я убежден. И чувства сгорают? Да, очень быстро. Любовь — это просто туман, который рассеивается с первым же лучом реальности. Жалгыз океандын ортосунда жүрөм тегеренип, мен жол таба албай. Караң көрсөм, кубанамын, жашым тыя албай. Жакын барсам, ал дагы сезилет жалгандай. Жылдызым болчу, жол көрсөтүүчү мага дайыма. Жолуңан басып жетип алайын мен жаныңа. Сенин олтурайын мас болуп жетиңа.